Malanga lamahla sinivusele sinemukele tindzabeni tasemini lethelwa ngumsakato Eswatini TV kunguye lesihlanu. Libito lami ngingisamkelisiwe ngwakakhoza, ngihambisana naye Zamanzi Manze. Kane tindzabeni tefu temidlalo lomuhla ngina Linda Dlamini. Linda, titsindzaba tefu temidlalo lomuhla? Leti nje tindzabeni tetemidlalo, sitawubuka ukuthi ingabe vele lizinga lemidlalo wepool ingabe selikuphi vele. Sitawumva ke longumengameli wayo lenhlangano ukuthi ingabe ukuthi selikuphi leli zinga lemidlalo. Sitabe sesitsewelela ngesheya ke, ngiyati ukuthi balandzeli belibhola eveni laseNgilandi bebasolo bakumele kuva ukuthi ingabe vele batawubuya yini babukele amacembu abo etinkundleni tetemidlalo. Sitawuva ukuthi ingabe bavunyelwa yini vele. Siyabonga kakhulu, Linda. Malanga lamahle kulesikhathi samanje asigijime nato tindzaba tefu. Indvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu seyidvumise budlelwano lobuhle lobukhona bekusebenzisana emkhatsini welive leSwatini nelive leNdiya. Imvuna beyikhuluma ngesikhathi live leNdiya ligubha iminyaka lengama-70 wemtsetfosisekelo walo. 9 live kwatsi mhla 26 enyangeni yeLweti ngeminyaka wanga-1969 live laseNdiya laphasisa umtsetfosisekelo walela live lowawuhlose kuthuthukisa inhlalakahle yebantu belive leNdiya. Kusukela ngeminyaka wanga-2015 lilanga la-26 November seligujwa njengelilanga lemtsetfosisekelo eNdiya. Lihhovisi lasibalukhulu weNdiya kuleli ligubhe iminyaka lengama-70 waphasiswa umtsetfosisekelo weNdiya. Ngenhloso yekucinisa budlelwane nelive laseSwatini, sibalikhulu welive leNdiya kuleli Randa Venkataraman bekameme nendvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu kushiyelana ligwayi kulamave lamabili etindzabeni temtsetfosisekelo. Indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu iyabudumisa budlelwano leyitsi bayafundza impela ngemtsetfo waseNdiya kanjalo nabo ngemtsetfo welive laseSwatini. Ema relations lesinawo nalo live leNdiya, ikakhulu kusitwa nguye lomele live laseNdiya lapha kaNgwane, kutsi sinalo luhla lapho bafise ukuthi batasibambisa khona silitiko laka Justice and Constitutional Affairs, njengoba sesivile nje ukuthi i-India sengu 70 years baba nayo i-constitution le, and emaveni onke kuthiwa ke ngiyo i-constitution lenze kunawo onke ema-constitution lakhona emhlabeni. Bayasisita kakhulu ke, ikakhulu uhlangothi lwako kwekubhala imithetho ukuthi i-legislative drafting. Baphindze futhi bathembisile baseNdiya ukuthi kulama training institute labanawo kukhona ema program la labatawavulela ukuthi ema officials alapha eSwatini akhone ukuthi nawo angene kulama training. Sibalikhulu welive leNdiya Randa Venkataraman uthe leli langa libalulekile kubo, lekulilanga lelisho nekuthi abaqinisa budlelwano nalamanye emave. Sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice. Utsi batawuchubeka babambisane nelaseSwatini etindzabeni temtsetfo. Nemalunga ephalamende yakuleli abahalaliseleke baseNdiya ngalolu suku lolukhulu ngemilayeto letsebuliwe. Etindzabeni ngingugiyani Msebenzi seHilton Garden eMbabane. Mabhalane lomkhulu etiko letekuvakasha John Hlophe sokukhutsata sive sasesiphofaneni ukuthi sitigcine sihlobile. Lokhu kuvele ngesikhathi letiko letekuvakasha kanye nesive sasesiphofaneni sibutsa tibi kulendzawo emkhankasweni welive wekugcina live lihlobile. Phindze sibuye kuyo lena ndzaba. Mabhalane wephalamende Benedict Xaba utsi bafuna ukuthi iphalamende yalapha eveni ihambe embili emhlabeni wonke nalamanye emave ete lapha eveni atofundza kuyo. Xaba utsi lokhu kucala ngekuthi laba labasebenza khona ephalamende babe munye, babe nelwati kabanti ngetinkundla. Tisebenti tasephalamende tihlangene eBrookside Lodge eMalkerns lapho betiyobuka khona indzaba letahlukahlukene letiphatselene nemsebenti wephalamende. Mabhalane wephalamende Benedict Xaba utsi balungiselela kwakha luhlelo lolusha lwekusebenta kanye nekubuka kutsi tisebenti tephalamende. Tibekeke kahle yini lapho tisebentela ngakhona noma kumele tiyiswe kulamanye emahhovisi? Onke emave akete atobuka kutsi iphalamende yetinkundla isebenta kanjani nekuthi bato-benchmarka laveni. Esikhatsini lesinyenti mawuphumele ngaphandle, kunebantu labacabanga ukuthi awu, bahlonishwa eSwatini, kude bahlonishwa ngoba kude kumbe emaphathi lehlukene. Kodwa-ke sifuna lesiletisebenti kokuqala kube ngito leti-understanda le system, ikakhulu yetinkundla, nekuthi siyimaketha kanjani endlu, asikhone kusevisa abahlonishwa, sisebenze nesive. So sithi-ke nyalo i-approach lesitayenta sesibonisane bahlonishwa is taking the parliament to the people, so ukuthi ifika njani esiveni, nekuthi sive semaSwati singathi nje kuthi iphalamende kalobamba, abati ukuthi yabo le phalamende. Ngakho-ke sitocecesha tona tisebenti kutsi tibe nale professionalism, phindze kube nale teamwork kakhulu, kubambisana naleminye imikhakha-ke lesingathi bo-integrity kusasetshentwa. Gcaba uthi umsebenzi wephalamende ubaluleke kakhulu, uthelela nakuleminye noma ke nakulamanye ematiko ahulumende, kungako kubalulekile ukuthi tisebenti tephalamende tibe munye ngaso sonke isikhathi. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMalkerns. Mengameli wenhlangano yabothishelanhloko kuleli, Welcome Mhlanga, uthi indzaba yesifo se-HIV indzaba lebakhungethe nanabo etikolweni, kungako bakubone uthade leli vangeli lekuphepha kuleli gciwane. Lenhlangano ilayite likhandlela le-HIV kanye nelikomiti lelibuke tindzaba te-HIV etisebentini tembuso. Inhlangano yabothisha kuleli eSwatini Principals Association, ngekusebenzisana nelikomiti lelibuke tindzaba te-HIV etisebentini tembuso, iPSHAC, ibe mdzibi munye nemhlaba ekugubheni lusuku lwe-HIV nekukhumbula lesabasishiyile ngaleli gciwane. Nasetikolweni-ke indzaba lekhungethe bafundzi kanjalo nabothishela, lekuholele ekutheni bangayiki nasesikolweni, badibana-ke nebulukhuni futhi nasekulandzeni emaphilisi, bangabhoboki nangesimo sabo semphilo kulabanye labasebenzisana nabo. Loko-ke sekushintshile ngekuhamba kwesikhathi ngenxa yetimfundziso ngeligciwane le-HIV. Mengameli wenhlangano yabothishela nhloko, Welcome Mhlanga, utsite bayayikhathalela impilo yabothishela neyebafubona bomcoka bekutimbandzakanya nemhlaba kusayiwa kulolu suku lolugujwa mhla lulunye enyangeni yeNgongoni. Njengebantu laba responsible emangweni, asibe ingcenye yemhlaba wonke, asibe ingcenye yakhe uhulumende ekutheni sikhumbule leli langa. Kuyasihlupha ke thina lokho, ngoba uma sekuhambe batali, kuhambe bothishela nebaphathi betikolo, bese babitwa ngathi bantwana bendlunkulu, sebanakwa ke le-office la ka-DPM, lokusho ukuthi sekude labo batali abangabanaka, kufundza kwabo-ke nempilo yabo nje bese yathi kabedeka. Lokho-ke kuyasihlupha thine kakhulu, ngiko-ke sikhona lapha lamhla. Umcondzisi wakaPSHAC, Sandile Mweli, uthi kungumsebenzi wabo kuhamba bafundzisa banake impilo yetisebenti tembuso. Uma iqala le HIV itolo, sekucala kuthathwa lamaphilisi, bowukhanzela tisebenti tahulumende tilamalayinini lamadze. Uma ungu-principal usesikolweni, uyabuka, awu, Mweli phela kufuna ngaso uyafundzisa la ngale, Mweli ubanjwe lilayini lithe le line kangangoba ngente kagcina angaveli nala sikolweni. Kwafika sigaba lakhona sekubita kwekuthi sibambisane nalo litiko letempilo ukuthi ewu, siyacela lokho ukuthi laba labangasi bayasebenta basheshe bona baluthole lolu sito, batokhona sibabuyele emsebentini isikhathi sisavuma. Kulo msebenzi kube sekulayidwa likhandlela, kwacibo bothishela banakelelane kwabona, bayinake nempilo yalomunye, kuphele tindzaba telihlazo netibi tendlu ngalesi sifo. Etindzabeni lomuhla, ngingugiyani Msibi, ngiseMountain ineMbabane. Umphathi wenkampani yahulumende lengamele tekuchumana, Mvila Wempi Dlamini, uthi kubalulekile ukuthi bantfu bafundziswe ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha, ikakhulukati loku sekutawuba nemtsetfo lotawulawula kutiphatsa kwebantfu basasebenzisa tona tebuchwephesha. Dlamini bekakhuluma enyuvesi Limkokwing ngesikhathi lelibandla lifundzisa ngalobucala balolu hlobo. Namuhla lilanga lekugcina lapho khona libandla lelifundzisa ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha lifundzisa abafundzi bemakolishi nemanyuvesi ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha. Loku bekuyingcenye yekugubha inyanga yokufundzisa sive ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha. Umphathi wenkampani yahulumende leyengamele tekuchumana Mvila Wemphi Dlamini utsi kubalulekile kutsi lonke liSwati lifundze ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha kuze bantfu batawutiphephisa baphindze bagwebo. Kunabantu labapheke ku-abuser le kuthiwa i-freedom of speech. Kute i-freedom le-absolute, ma-freedoms ayingase se-infringe kuyami freedom. Ungahambi uyobhala ngami nje into lengasiyo, kufuna nami ngikhone kutivikela. Le mithetho-ke lesiphishaneke ngayo kulamalanga yekuvala tona leto tikhala leto, bona labo harmful digital content, cyber security, bo data protection, konke lokho kubukelwe kuvikela sive. Nicholas Jele lokhulumele leli bandla utsi kulomnyaka bafundise kakhulu insha ngobe ngiyo lesebentisa tebuchwephesha kakhulu lapha eveni. Kuningi lesikubonile ne-response yawo ema-students ikhombisa ukuthi bayayithakasela lendzaba le yetekuchumana, noma-ke ye-cyber awareness, ngoba vele cishe bona bantfu labaphila ngayo esikhatsini lesiningi kunalabadzala. So kusithokotisile kakhulu loko, nekwekuthi-ke sibheke ukuthi lama-students atawukhona kuthatha lo mlayeto awumikise kuma-peers awo lapho baphila khona, etindzaweni lapho bakhona khona, ukuze lo mlayeto utowuhamba live lonke. Noma kufundziswa kwemakolishi nemanyuvesi ngalobucala baloluhlobo nekutiphephisa kubo sekufike emaphetselweni, kutayisita insha nemaSwati onke kutsi ifundze kabanti ngemitsetfo lesakhankanywa lebuke bona bucala baloluhlobo. Lemitsetfo lesakhankanywa itane tinhlawulo letifika ngetulu kwesigidzi semalangeni. Tindzabeni teSwatini TV, kube Themkosi Mavimbela eMbabane. Malanga namahle, sabukela kuyo indzaba yetfu yelitiko letekuvakasha. Mabhalane omkhulu wetiko letekuvakasha John Hlophe sokhutsate sive sasesiphofaneni kutsi sitigcine sihlobile. Kanti lokhu vele ngesikhathi litiko letekuvakasha kanye nesive sasesiphofaneni sibutsa tibi kulendzawo emgcina live laseSwatini lihlobile. Umhlaba eSwatini lowasungulwa eminyakeni lophelile, lapho khona hulumende athi tonke tindzawo kanye ngenyanga kumele bahlangane babuthe tibi kuhlobe live. Esiphofaneni ngalesihlanu, litiko letekuvakasha libambisene nesive sasesiphofaneni kanye naletinye tinhlangothi kutobutsa tibi kulendzawo. Mabhalane lomkhulu etiko letekuvakasha John Hlophe utsi lena indlela yekukhutsata sive kutsi singakhohlwa kuhlobisa live. Asite la sitokusho ukuthi-ke kutama kunciphisa letibi, sekunalolunye luhlelo lolutawunciphisa lamaplastiki lolusukunyiswe indvuna babe Moses Vilakati, indvuna litiko letekuvakasha netemvelo, la sithi khona nawe sotabophatha sakho nje sikhwama nawe uyothenga kutowunqipha lokwanza kwalamaplastiki. Lobuke kuhloba kwalendzawo uMshweshwe Nkhambule uthi banesifiso sekutihlukanisa letibi kube khona letingaphindze tisetshenziswe. Site kunemabhanka lakhona, sengiloko-ke ukuthi nasesinalabantfu labadzala simane siphindze sikuhlanganise, sikwati ukuthi sikusebenzisa sikubhekisa kuphi, nanekuthi-ke nasi lesikubhekile kukukhuluma lokunye ngilokufaka ukuthi kwavela ukuthi asesithole i-private company or umuntu longatimela, akwati ukuthi awusebente lo msebenzi, titokhona letibi ukuthi naleto leti recyclable tigrupheke tibuye ti-recyclwe. Indvuna yenkhundla yesiphofaneni Mzimela Simelane ithi siphofane indzawo lengcola kakhulu. Siphofane siyindzawo mhlawumbe leseyivele ilidolobha, noma ngabe isengakadeklarishwa silidolobha, lokuthi nje indzawo lebhizi kakhulu vele. Emaphepha into lesihlupha kakhulu, ngalamabhizinisi maningi amaningi nje akasacontroleki. So siyabonga kakhulu nje ukuthi abantu abadzala, hulumende asisite lokuthi sibete nesiphofane sitosihlobisa. Bosomabhizinisi kulendzawo babongile lokuthi lendzawo ihlobiswe. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe Ngithemba Shabangu, esiphofaneni. Lihhovisi leliphini landvunankulu lithi lakha imigomo yekulwa ngekuhlukubetana ngetebulili, kanti lokuvetwe ngumpendulo Masuku lobuke tindzaba tekuhlukubetana elihhovisini leliphini landvunankulu nakachaza ngekuthi live laseSwatini lentani emkhankasweni wekucedza kuhlukubetana ngetebulili, i-16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Njalo ngemnyaka kusukela mhla tinge-25 enyangeni yeLweti kute kube ngumhla 10 enyangeni yeNgongoni, emave emhlaba ngaphansi kwamhlabuhlangene abamba umkhankaso wekukhumbuta sive ngetindzaba tekuhlukubetana ngetebulili, i-16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Umbiko wembutfo wembube nesive uyaveta kutsi lapha eveni emacala ekuhlukubetana ngetebulili kusukela eminyakeni lophelile akhula ngelizinga lelisetulu. Mpendulo Masuku lochamuka ehhovisini leliphini landvunankulu utsi lonyaka ngaphansi kwawo lomkhankaso babuke kutsi bacocisane nebaholi betenkholo letikhona lapha eveni, njengobe babonile kutsi liningi lemaSwati liyahlala emshadweni lihlukubetekile ngenxa yekutsi likholelwa kutsi inkholo yabo ayikuvumi kwehlukana. Mpendulo ubese uyachaza ngemitamo leyentiwa live kucedza kuhlukubetana ngetebulili. Ngikubambisana mhlambe nekusitwa inhlangano tamhlaba, sihambesa nga 2017 kuta manje kuta ngala sibe nemgubudla lasumgubudla ngoba ngumkhombandlela sine national strategy to end violence. So ke le strategy leso sihambe seta kanye ne action plan, lokusho ukuthi ngabe singayibambisana kanjani, sibukeke onke lama sectors, mhlambe ku service provision, kuthi labo labaniketa lusito, ngiyabekisa kunamaphoyisa, abantu abafikela kibo, kunabo social welfare officers, bosonhlala kahle, kunaletinye inhlangano letingekho ngaphansi kwahulumende, boswaga nabo bani bani, lokho ngizivele abantu baconza kibo nabakuthiwa mhlambe sohlubetekile noma mhlambe yasola ukuthi kutaba nenkinga letawuba khona. So ke kunale strategy ke lesi tinhlelo lesingazama ukudenda. Masuku uthi sive asikubike kuhlukubeteka lesikubonako emakhaya, njengoba kuhlukubetana akugcini ngekuthikabeta lona lohlukubetekile kuphela, kepha kuthikabeta nengcondvo kubamfana kuphatamise indlela labakhula ngayo. Sicubulo salonyaka salomkhankaso sithi Orange the World, lesicukethe ukuthi imindeni nemimango kufanele ibambisane kulwa nekuhlukubetana ngetebulili njengobe kuyindzaba yetfu sonke. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla yeMbabane, kanti letinye tetitfombe titfolakale ku-internet. Labasolakala kutsi bagcekeza titolo kanye nasetindlini kaLomahasha balivumile licala enkantolo esimunye. Kuvelile enkantolo kutsi labasolwa bagcekeza timphahla letilinganiselwa ngetulu kwetinkulungwane letingema-25, 25,850. Senzo Vusimbi Mashwama loneminyaka lengema-22 wani Nasimanga Mashwama loneminyaka lengema-26 wasendzaweni yaseMafusini kanye naThamsanqa Mhlanga loneminyaka le-18 wendzawo yaseMkhangala bawavumile macala kanye netitolo enkundleni yakaLomahasha ngesikhatsi basenkantolo yesimunye. Licala lebasolwa lekucala lelivelile enkantolo lekugcekeza tindlu ngenhloso yekweba mhla 4 enyangeni yaMabasa ngeminyaka wa-2020, lapho khona kuthiwa bagcekeza beba timphahla letilinganiselwa etinkulungwaneni leti-12, 12,850 wemalangeni. Labasolwa beba bomabonakudze labatsatfu kanye nema-creative speakers. Licala lebasolwa lesibili gcekeza etindlini tabothishela, lapho khona kuthiwa beba timphahla letilinganetulu kwetinkulungwane leti-6, 6500 emalangeni. Labasolwa kuthiwa beba mabonakudze kanye newayilesi lenkhulu i-home theatre. Licala lebasolwa lesitsatfu kugcekeza emahhovisini ahulumende kaLomahasha Revenue Authority, lapho kuthiwa bathatha timphahla letilinganiselwa etinkulungwaneni leti-6, 6500 lebe kungcondvomshina. Labasolwa bawavumile lamacala, kantsi imantshi Nomcebo Mabuza ulihlehlisele embili mhla 6 enyangeni yeNgongoni kulomnyaka. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu enkantolo yesimunye. Lihhovisi letemfundo lesifundza saseshiselweni selibambe umhlangano nabothishelanhloko betikolwa takulesifundza ngenhloso yekutfola emasu ekutsi uma tivulwa tikolwa eminyakeni lotako lomkhuhlane ungandzi etikolweni. Kanti lokuvetwe ngulobuke temfundvo ehhovisini letemfundvo khona esifundzeni saseshiselweni Siboniso Gumbi. Tikolwa letincane seticalile kwenta emalungiselelo ekuvulwa kwetikolwa eminyakeni lotako. Lihhovisi letemfundvo lesifundza saseShiselweni libambe umhlangano nabothishelanhloko betikolwa letincane liva tinkinga labacabanga kutsi batohlangabetana nato ngenca ye-COVID-19 uma tikolwa tivulwa. Lobuke temfundvo esifundzeni saseShiselweni Siboniso Gumbi utsi balihhovisi ngelusito labothishelanhloko bahlanganisa emasu latosombulula tonkhe letinkinga kutophepha. Kunetikhalo letiningi letisuka khona kubothishela mayelana nemalungiselelo kutsi banetinsolo tekutsi ngeke ingcenye kulungiseleleke kahle, but kuyavela futhi kutsi letikolo atifanani, kukhona letitawulunga nemalungiselelo lakhona lekungakadzingeki kutsi kumbe kube khona lokungetwako, ngoba letinye, especially letingale ngakuma-border lines nje, tinema-class lacishe a-empty, so nangabe kutawutsiwa akwentiwe le social distance, still labantfwana batawunela. Kukhona-ke ke letinye letinetinombolo letinkhulu lesibheke kutsi-ke tona tibuke tindlela tekutsi kurotate noma babuke lamanye ama-alternative structures langasebenziswa bantfwana basafundza. Thishelanhloko wesikolwa lesincane iSt Anselm Lina Cebisile Shabangu ubongela ihhovisi letemfundvo lesifundza saseShiselweni. Siyabonga kakhulu ukuthi sithole leli thuba lokubitwa nge-REO kulungiselela lokuvulwa kwetikolo, ngoba already bese sinawo lama challenges. Njenganyalo nje siyabhajetha, senta ama-development plans, besingadi lokho ukuthi sidomisa njani, batobuya bonke labantwana, spacing sitawuba kanjani, kepha nyalo sesichazelekile lokhu, sivele bayabuya bonke, nokuthi lama spacing asalomane amqoka lokuthi kube nale ne-social distancing. Tikolo tinema-challenges langafanani, but mainly kitse primary ngilama desk. Gumbi utsi uma lihhovisi likhuluma nabothishelanhloko bavumelene kutsi bafundzi labalinani lelinyenti batofundza ngemagema kute kutogcineka umtsetfo wekugcina umkhatsi. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe enhlangano. Sihlalo wenhlangano i-Southern African Network umsebenzi lapho khona batawetfula tinhlelo tekutfutfukisa labo labagcinwe ehlangothini lekucondzisa timilo utawusita ukuthi labo labagciniwe khona kulo mnyango bakhone kuphila kangcono uma sebaphumile. Inhlangano ye-Southern African Network of Prisons lebuke inhlalakahle yebantfu labagcinwe ehlangothini lekucondzisa timilo ngekwesekela inhlangano ye-Voluntary Service Overseas lebuke kutfutfukisa imimango emaveni lehlukahlukene sukumisa umsebenzi wekubuketa kutsi bantfu labaseluhlangothini lwekucondzisa timilo baphetseka ngendlela lefanele, banikwete lwati ngekutiphatsa, batiswe ngemalungelo abo nalokunye. Sihlalo walenhlangano utsi lolu hlelo litawusita ngekutsi bantfu bakhone kuphila kangcono ngisho sebaphumile, babe nelikusasa lelihle. Kutawusita lokuthi lama programs lakhona lendiwa i-correctional services abe enhanced, lokuthi inhlangothi taka health netinhlangothi leto letifuna kubona ukuthi labo bantu labangekhathi basitakale ngokwahlukahlukana kwabo. Lobekamelele umphathi welihlangothi lekucondzisa timilo i-His Majesty Correctional Services Phindile Sibandze uthi letinhlelo litawuba lusito lolukhulu litfutfukise nendlela yekusebenta. Kusifundzisa mhlambe sibe nema-trainings ekusihlomisa ngete-HIV, ngete-COVID, so ema-officers ethu atholile ukuthi through lusito lwabo akhone ukuthi atholele lokufundziseka ukuthi ngabe vele silwa njani nje ngale tifo leti lesitisikhungetse. Lolu hlelo litawusita ukuthuthukisa emajele eveni nokusebenta kwawo basagcinile labo labacondziswa timilo. Tindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonda Ezulwini. It's the season of great deals at Build It. Get a 20-litre Build It walls and ceilings paint, including a free paint roller set for $4.99. Or a 20-litre Build It acrylic roof paint for $5.99. And a Black & Decker 710-watt angle grinder or a Black & Decker 500-watt impact drill for $2.99 each. Promo ends 18 December 2020. Build It. Angikubingeleleke ngwane lomuhle, ngikwamukele tindzabeni takho tetemidlalo namuhla. Ubingelelwa nguye ke Linda Dlamini. Tindzaba. Mengameli wenhlangano yemidlalo wephulu-ke kuleli muntu Dlamini uthi sigaba sekucala-ke seligi ikhombe kuba sezingeni lelisetulu kakhulu njengoba emacembu-ke nebadlali bekatimisele kakhulu. Sinembiko. Sigaba sekucala seligi yepool yeminyaka wa-2020 kubhekeke kutsi siphele kule mpelasonto. Mengameli wenhlangano yemidlalo wepool Muntu Dlamini uthi amacembu akhombe kutimisela sibili. Hey, kulo mnyaka lona angathi noma i-COVID noma yini, but the competition, we've never seen such a competition. Onke ama-team are fighting. Namhla wena kule position le, next week udabe ukuyo. All teams aphakamisile and this is what we encourage kuma ethu ukuthi vele abadlali babe competitive so that when we reach the stage of selecting or electing a national team, we have highly competitive players labatawungena ku-national. Kusayiwa esigabeni sesibili, Dlamini uthi kunetinkinga lebasatilungisa letifaka ekhatsi tindzawo tekudlala lo mdlalo. I think inkinga le bekhona kube kuthi mhlambe bangabi happy ngema certain venues, ngale quality yematafula. Sikuprocess ku-addressa lokho, sesibamithile ema venue owners ukuthi second round asifuni ukucala kanje, and nekuthi ke ngalokuthi kunale competition kakhulu, bantu khanza kuthi mhlambe sekuba nalama emotions kakhulu, so singabakhuthata nje badlali bethu ukuthi nakune competition vele ama emotions abakhona, but let's control them, we all want. Kwanyalo licembu le-Royal Eswatini Police Service lihamba embili ngamaphuzu langu-41 ngemuva kwemidlalo lengu-13, kantsi-ke ilandzelwa yi-Correctional Services ngamaphuzu langu-40, kantsi bona badlale imidlalo lengu-12. Etindzabeni temidlalo ngingugiyane Msibi, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kulesikhathi senyalongwana lomhle siyabuka leto letichamuka ngaphandle. Inhlangano ye-English Premier League yesememedele ukuthi balandzeli sebatawubuyela-ke bawubukela emacembu abo etinkundleni tetemidlalo kusukela ngenyanga yengongoni. Sinembiko. Imidlalo yebhola eveni leNgilandi ngaphansi kwe-English Premier League selokhu ichubeka ngaphandle kwebalandzeli kusukela kwabhekuthuka umkhuhlane we-COVID-19. Inhlangano ledlalisa lo mdlalo kulela live seyimemetele ukuthi balandzeli labangendlula etinkhulungwaneni letimbili batovunyelwa ukuthi sele babuyela bayobukela ibhola etinkhundleni kusuka ngenyanga yengongoni. Emacembu ekucala latoba nebalandzeli atofaka ekhatsi imidlalo ye-Liverpool, Chelsea, Brighton kanye ne-West Ham. Lokhu kungephansi kwelihlelo lolusha lolusetshenziswa kule mdlalo. I-Manchester United kanye ne-City wona angulamanye alamacembu langeke abe nebalandzeli emidlalweni yawo yasekhaya njengoba wona atongena esigameni lesilandzelako. Kanti-ke nalamanye amaligi langephansi nawo alungiselela kubuya kwabo balandzeli etinkhundleni lekathi bayakujabulela kakhulu njengaloku sebahleti kakhulu ngaphandle kwebalandzeli. Licembu le-Arsenal litoba licembu lekucala kudlalisa imidlalo yase-Europe ekhaya letoba nebalandzeli nayitfolana nelicembu le-Rapid Vienna enyangeni letako. Emacembu-ke athi asatobuka ukuthi balandzeli batobakhetha kanjani labo labatovumeleka ukuthi bayobukela le mdlalo. Emidlalweni yemadatha, umdlali wase-Northern Ireland Kyle McKinstry somiswe kudlala lo mdlalo iminyaka lesiphohlongo ngokulandzela kutholakale ukuthi wathengisa imidlalo lemibili yema-darts championships ngekuthi azuze ngalokungekho emthethweni kumphumela yale midlalo lapho akhala phansi khona ngemaphuzu langu-50 51. Kyle wacala kusolwa inhlangano lebuke kubheja kwetemidlalo kulokucotho emhlabeni nababona lemiphumela yakhe leyabe seyatisa inhlangano lengamele imidlalo yemadatsi. Kyle-ke uwavumile onke lamacala labekwe wona lekathi wathatha tincumo letingasito kahle empilweni yakhe lesekavele atisola ngako, kanti kubheke ukuthi abuyele kulo mdlalo ngeminyaka wa-2028 lekathi uyethemba ukuthi utawubuyela sekamuntfu longcono kunaloku langiko nyalo. Lobikela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngiphathizwe Msibi, kanti ithombe tibiyaka DW, France 24 kanye na VOA. Awudingako-ke lebesiphathele bona ababukeli be-Eswatini TV, ema-loyal viewers phela. Tindzaba namhla kungilesihlanu, bese ngikhohlwe nalokuthi Black Friday. Siyabonga kakhulu, Linda. Siyabonga. Malanga namahle bese setona tindzaba tasemini. Siyathemba sinitfokote kakhulu ukuhlalisana nathi, sinifisela impilo esondvele emnanzi nalephephile. Nisale kahle.